Lakha 21 Borjan constituency angkang kedamtang Jangmipo niphai 23 arni Hidipi Ram Bey arong along Rasinja Asong Hidipi aro pen patirpi ponsi kecharhe aseke kepangcheng pon. Bangso aseke kipi along kurupi atum kachetong pon lake Kareng Rongpipi, Kave Beypi, Kamir Tongpipi, Mekri Hansepi, Kare Hansepi, Kave Ingtipi lapen Kadom Rongpharpi atum henlo. Seke ke-en kangpu amei along alohi aman pen kachetongdun Rasinja Asong Dillai aro meiphi Thui-et Timungpi, chunbangpi Basapi Rongpipi, KKCA tiripi dunmeiphu Rajen Bey lapen Rasinja Hidipi aro abidi sarpo Sengkan Kathar atum setame chetongdun. Rasinja Asong Hidipi aro chunbangpi Basapi Ingtipi lapen Kareng Tongpipi meiphi atum pen nangkepachinidun ke lake Rasinja Asong tiripi pen nangkapinkhat ateng pensi nelitum kecharhe aseke kachipi pon. Bangso along kadokave rong sirkep pensi chetong ponlo. Lapen charhepi bang nerkep an chetonglo. Labangso Karbi anim lake mahang kethek pen kethi anta Karbi anim aron pensi pachokplang. Lasi kethi kejang ahut chome phangme keparap pemeji aphan charhepi atum akenangsot apotsi nelitum ta methang anim kethan kemum la-an sose kepangdang ponbomji aphansi seke kachipi pon puta nangpachinidun. Dak isi apotsi dak Hidipi ahavar along le chingrum nangkok ma alam the abang ke son ik henlo, chu kedamtang ne niphai 14 arni, Thangthang so achiklo niphai 14 arni hora dak Hidipi along nelitum ho atiripi Rangsingja atum aphan chophanlo. So hadak senglo, lasi seng-et jat-et pen nangtum seke chengoi pusi, so seke kechengpo pusi nelitum dak chingrum iklo. Pen ladak kachingrum adim ik ke Rambe arong, Tokbi hem, neli po amen ke Bohot Tokbi lo, neli mu amen ke Kensing Tokbi, laso abari arlo si nelitum dak seke kecheng ponji pu aboha chepathik iklo. Lasi so boha along non nelitum kachetong, rong sirkep amonit dak chetong iklo. Pen charhepi bang nerkep charhepi do iklo dak. Lasi non pini pen dak seke cheng pon ikpo pusi nelitum dak dokave dopetlo, chetongpetlo, nisarlo, dopetlo non anta. Pen la non charliji aning kehang atum anta, banta nanglipi iklaplo, non banta denglaplo, banta neli longlok banta nangkelesi, neli long bang pho pho nangji pu aho angsong pen bang order nangpidetlo, mane ahukum ho, bang pho anvetji inut aho alunsepi along ke pusi bang pho pho nelitum deng iklo. Laso dengdet kedeng-i pi apotsi deng nangkok ma banta ta lata ko pen pirthe kangduk pen pirthe nangkangtang ahut. Ilitum Karbi atum aron ban atum ke aron dokok atang dokok porom poti kethi kejang ahut pulote charhe lun temo porom poti pensi charhe pensi, chomrong me chomrong su ta parapji padamji. Laso alamthe si banta dengde pulote ini than aret kethan longledet si nelitum banta deng nangkoklo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.